Дзӕуджыхъӕуы байгом педагогон фӕлтӕрддзинады уӕлдӕргӕнӕн центр. Сарӕзтой ахуырады кусджыты дӕсныйады уӕлдӕргӕнӕн республикон институты бындурыл. Компьютерон кълӕсты, фотостудийы, лабораторитӕ. Ӕппӕт кабинеттӕ дӕр ифтонг сты нырыккон техникӕйӕ. Аудиториты кусӕн ис куыд къордтӕй, афтӕ иугӕйттӕй дӕр. Центры хӕс у педагогон кусджыты профессионалон рӕзтӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразын. Кусдзысты дзы сӕрмагонд ахуырадон программӕтыл. Хуыздӕр практикӕтӕ бӕрӕг кӕндзысты ӕмӕ сӕ дарддӕр парахат кӕндзысты. Мадзалы уазджыты хсӕн уыд республикӕйы ахуырады ӕмӕ наукӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Алыбегты Эллӕ ӕмӕ регионы педагогон къабазы кусджытӕ. Бафтаудзысты ма уыимӕ центр байгом кодтой нацпроект Ахуырады фӕлгӕты. Специалисты центра прошли. Нӕ специалисттӕ ахуырты ацыдысты Мӕскуыйы рухстауыны министрады бындурыл. Нӕ центры специалисттимӕ кӕндзысты ӕмгуыст. Ныридӕгӕн архайынц проект Нырыккон ахуыргӕнӕджы скъолайы райрӕзтыл, уыимӕ ма Точка роста центртӕ, IT-кубтӕ ӕмӕ кванториумы тьютортӕ ӕмӕ специалисттимӕ.